Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam akayat na ti agpailingad itinagan a Cathy at taga-probinsya ti Apayao. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagayatak iti kastaunay. Ngamliday ti insubad kanyak ti lalaki nga inayat ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Cathy diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay, alyan ti kastaala nga manak ko. Igigidan mo matan ti panagluluam iti panagdengdengeg mo iti kanta. Tatang. Di mo nga minunay panunutan ti napasamak iti relasyon nyo kini Anthony. Tapno di kalumlum da ang akasta. Tsak ngamin malikli ka na panunutan, tatang. Normal matkit di dayta anak ko. Ngem tulungam ti bagim. Agmubun ka, akas iti kunada. Tapno saan nga agnanayon akasta ka. When, tatang. Saan matkit di akas karina ti maglipat. Ngam ikagumaam. Tas ikamot laang tinakakaasay no paapekto ka unay. Agawid ako, friend. Ne, itaman pa'y akayat mo ti agawid a dagos. Kanayon ka matlamin nga ag-overtime. Idi dayta. Ngam, sanitan? Apay, ada ka direk-rek na am? Awan matkit di. Ngam, kasla mapuukaw ko ti limbong ti panunot ko. Kasla na puukaw ti konsentrasyon ko. Anya? Jak mayulo dagiti aramid. Jak amon husto matlaang dagiti reports nga inararamid ko. Gapo ka di mananday ta ka ni Anthony, friend? Wen, friend. Isulatan ti linaon ti panunot ko. Kan, ti inaramid na kanya. Bayamon, friend. Lipatom kit din. Adan tumot na dumteng aparakan ka. Sige. Agawid akon. Uray siyak. Agawid akmatan. Tapno da kakuyog mo. Tani, kasla absent-minded kamot ngamin. Friend, kita am ti sarsarunwan ta. Ni Anthony, saan ka di? Wen ngagbay so, friend. Oh, nagdumog ka manan. Makariknaak manin iti saam. Siguro, no di nakinsina. Nalabit asinundo na tamanan. Ay, huston. Di mo amin pampanunutan tinapalabas. Tapno di ka masakitan. Ngam saan amaliklikan, friend? Nagayatak iti napudno. Iso masaksakitan na kita. Wen, maawatan ka, friend. Ngam kaasi ka man. Kasla inaldawan nga agsangsangit ka, gapulang iti day taatao. Pasensya ka kuman. Ngam talaga adyak malapdan ti bagik nga agsangit. Sapay ko mata maawatan na. Wen, maawatan ka. Ngam agmove on kan. Ipakitam ka ni Anthony akabailam ti agbyag nga uray awan kayon. Nala, gusto daytan. Tinasayaat. Ibatim ti stress kan sakit tinakam mo dito igid ti kalsada. One friend, tapno yun sumangpot kay Jabalayo, di ka man na nagsangsangit, di ka man na agpupupok iti kwarto. Tatang, pinagpili nak ti boss ko. No kayat ko kano ti agtalinaad dito eh. Wano mayakarak iti branch ti negosyo da. Kahit, anya nga iti pinili manakaw.
Kayat ko kumati mayakar. Dayta, kat no kabaulan nyo ti agmay-may sa dito balay. Ay katun anak ko. Ay na, di nakpakadanagan dito, igaputan na pigsak, paimay. Ken may sa, masarungkaran nakmutlata no kas di nga awan trabaho yaw. Wen mo't kit di tatang. Kayat ko ti umadayo. Barang malipatak ti amin asakit tinakam ko. Ay katun anak ko. Barang iti ipapan mo ijay ket maiwaksim iti panunot mo ti nobyom ide. Tapno agsardengen ti panagsansanuong mau. Wen tatang. Kat agyaman ak unay iti panang supsuportaryo kanya. Enjoy ka mat dito, best. Wen best. Nagmayat ngamin taglawlaw dito makapasalibo ka, Greg na. Wen iso akin ay kayat kun ti maidistino dito Jak nagpayakar iti sabali a branch, gaputan nagmayat dito Wen nga rod. Imbaglakit din ta pinilik dito Wen bes. Sorry no damagak da itikan ka. Anya day ta? Kumustan ka Riknan? Nalipatam ka din ni Anthony? Nagsanaay ka mat. Kayat ka di asawan day ta? Ani pa'y lang Anthony, tilinaon tapusom? Saan mo't kit di, best? Itikadak dito Inot ang maiwaksik ti amin. Ay, nasaya at metno kasta, best. Pinampanunot ko, ano iso akanayon tilaglagibag. Siyak matlaang tilogi. Husto ka, best. Iso nga itultuloy mo ti panag-move on mo. Iti kasta, mga baruanan kan. Ay na, agyamanak. Makita ket nakalipat kan anak ko. Gaputan nagsublin ti gaganay gayam kan kinaragsak mao. Wan tatang. Manumat na bulan tinapalabas. Manipon nagsina kami kanya Anthony. Wey, anak ko. Makumiko man iti bukod na abiyag ni Anthony. Iswarumbang asangwam mo ti biyag mo. Wen, tatang. Ket inton makarik na ka manen iti panagayat. Adalem pa'y nga umuna ti ugali ti ayatem. Tapno di ka mailawan. Narigat mat no maminsan, tatang. Ngamin, amangan no nasaya ti pakita na iti damo. Agbaliw to iti udin Wan met kit day. Ang makitam lata ti pudno a kinasaya ati tao. Adalaan kan ka mang tingiting kan mga adal iti kababalin na. Tatang. Isu atandaan na makanayon day ta anak ko. Gaputajak kayat alumdaang kamanay. Uy, best. Nagbigkat di pa nagkita ni Ryan kan ka. Sika talaga, best. Tilaw madmadlaw mo. Good talaga mo. Amok makayawan iti kinapintas mo. Nangro na ita, tanagranyag tarupam. Gaputa kanayon kan anak kaisam. Saan akasla ini, akanayon ka anak karupang. Nagadulakit din nga mom. Kat, day tangarod ti madlaw ko. Kinapudno na, best. Nagdaton kanyak ni Ryan. Kinasaritak lang. Adi na ipadpadlaw diti opisina. Oh, talaga? Apay kumangay no maamwanda dito. Amang ano, ada maibaga, dagiti kakadwa. Sa bagay matkat di Kat, anya ngay, sinong batam ka din? Saan? Diyak pa'y unay am-am mo ni Ryan. Iso adyak pa'y sinong batan. Ngam, adda ka di mat mariknam apanagayat kan ko na? Adalak pa'y anaimbag tiriknak. Tadyak kayaten ang maulit tinapasamak kanyak iti damo apan nakirelasyon ko.
Uy, friend! Imbag man ta nagbakasyon ka. Ay na, kailiw ka una yan. Kailiw ka matan friend. Kailiw ko dagiti saan ama ibos nga istoryam. Chikahan, kagidan ti panagigop iti kape a barako, friend. When friend. Ay na, kaano nga minan dyan na udi pa nagbanding ta. Idi madamang agsansanuong kagapo ka ni Anthony. Agsansanong Katuamat, friend. Wanan. Madamag ko man, friend. Adda ka di manan na magpitik ti tapusong? Wano, umadanikit din ti long table. Uy, grabe ka mat, friend. Awan pa yan niya. Ay, kunaklakit din oddan. Ngam, adda ka din agar-aram kan ka. Adda, friend. Marikinak na agayatak mat kan kwa na. Ngam, mabutangak. Amangan no pasakitan nakmanan. No nabayagan anaadal mo ti kinatao na, apay kitin adi mo song batan. Ilukat mo manan tapuso, tapno agragsak ka manan, friend. One friend. Or orayak lang ti umno apanawan. Katsika, kumusta mo ti love life mo? Awan friend, still single and searching, dahito gayam mo. Ryan, nabayag nga idadal ko ti riknak. Kat, mariknak nga gayatak nutkan ka. Agyaman ako kasta, Kathy. Diya akong nakarik na itiayat itinaunday a panawan. Sipod pan nakapasakit ko. Ngami din amo ka. Nariknak asikan tinabayag nga ururayag. Ha? Wen, Kathy. Nalidam tinaglabasak kanayat. Isu akinunak idi itibagik at diya akong nagayat pa'y. Kami din nakita ka. Nadaan nakitikirit na pakinakam. Inaram ka. Uray sana kasigurado no ayatan nakmat. Ryan. Kung nakasana bali na masaktanak manen. Tinapatag. Kat may bagak tiriknakan ka. Kat dakilunay pa nagyaman ko. Gaputa inayat nakmat, Kathy. Agpada tagayam iti kapadasan kan ayan, Ryan. Napukaw ko mati panagtalag ko iti lalaki. Kat panagriknak. Awanan apulos ti lalaki ang mapagtalkan dito lubong. Angam, iti na amamu ka. Nagbaliw dayta apanirigak iti biyag. Napalabas na kitan, Kathy. Katuran niya pa iti mapaspasamak. Sana na mabalin ngay sumli. Tiaramidan tayo ta, kat mga barwanan ta. Kat aywanan ta ti relasyon ta. Tapno agtalinaed ti kinaragsak ta adwa. Hay, dandanikan agpas ngay friend. Idinto ta siya, single akpay laan. Si Kantumat nga min, friend. Di mo kaya't dagiti agdat-daton ken ka. Awan nga rin ti mariknak apa nagayat kadakwada. Nga oray anya pa'y tar aramida. Sa bagay, saan nga innapuraan ti panagasawa, friend? Enjoy am kit di ti kinasingle mo. Ngam, aday bagakan ka friend. Anya dayta? Amo, adayo anasaysaya atan ti panagbiag mo ngam ni Anthony. Ha? Kasano na ibagam dayta? Kat nasaliwanwan mati panagbiag da. Diyak man amo, takalat ang nag-resign iti trabaho na. Kat, dayjay, masansan mo ti panaging inom na iti arak. Ti damag ko, kanayon pa'y adida ag kinaawatan iti asawa na. Kasta ka di? When friend, iso ang nagasat ka ita. Gaputan na ragsak ka iti sidong ti asawam. Ay, one friend.
Dakkel unay apagyamanak dayta iti namarswa. Saan na ka maragsakan iti naamwak? Gaputa uray kaskasano. Nagbalin apasit tibiyag ko ni Anthony. Nasaya at dayta ka panunuta, ma friend. Naragsaka, gaputa di ka nagimula iti gura ken ni Anthony. Pudno gayam tinanggag ko, Anthony. Dakkal tinagbaliwan tilangham. Gapo siguro, iti kainom ko iti arak. Kan kapapanunot ko iti problema ka. Apay ngamin nga agin inom ka iti arak, Anthony. Adda ka di parikot mo? Amom, Kati. Pakariribo ka, tinaramid ko kan kaidi. Makunkonsensya ak, iti panang pasakit ko kan kaidi. Ha? Amom, saan naragsak ti binangon ko a pamilyak. Kanayon kami nga agapa iti asawak. Basit lang nga banag, agapa kamin. Karitin nakpaikid din nga agsina kami kanon. Diyak ko namun nun niya ti aramidak. Diyak pa yung nagaw-awid no daduma. Apay nga imbagada nag-resign ka iti trabaho, Anthony. Gapo ta diyak kon maiulot ti agtrabaho. Gapo iti parikot ko. Isu nga ultimo ti kakaisuna negosyo mi. Nabaybayan. Isu aday jay, nagsaran. Gapo ta diyak kon matulungan dagiti dadakkal ko amang imanihar. Diyak amo, Kati. Amangan no day tuyin ti supapak ti naramid ko kan kaidi. Saan, Anthony? Di ka agpanunot iti kasta. Kan may sa, no ti may papan ka data idi, lipatamon. Gapo tamay may salaang ti songbat dayta. Saan adata tinaikari iti tunggal maysa? Kan, ibagak kan ka, Anthony. Awan ti mariknak agura kan ka. Gaputan na aklon kon ti amin. Kati. Kat no may papan iti asawam, agsarita kayo kuma iti nalapat. Damagan nyo, no anya ti saan nyo akayat. Kan ti sapsapulan nyo iti tunggal maysa. Iti kasta, maurnos ti amin. Kan agsubli ka kuma iti trabahom. Di mo dadaulan ti oras mo iti panagin inom mo iti arak. Masapul nga ipaay mo ti amin a masapul ti pamilyayo. Kati, agyaman na kadagita abalakad mo. Uray kas kasano, nalaganan ti riknak. Awan anyaman na, Anthony. Kan, di yu kumaliplipatan ti kumamang iti namarsuha. Tatang, jak impagaro pakasto iti pagbanagan ti amin. Makunak ang nagasatak. Nagasgasatak ngam ni Anthony. Gaputa naragsakak ita. Adugayam ti pagdaldalanan na ita. Apay ka day, anak kao. Kanayon gayam adida kinaawatan iti asawa na. Tidakas, dumtang pa'y ti kanito nga ibagadan nga agsina da. Gapu iti panagap-apada nga agasawa. Ay, una yain. Isumot lagaya matunggal makitak ni Anton kat kasla sabali ti jarna. Kasla kanayo na mariribukan. Wen tatang, kasta nga miti na ibagana idinagrana kami. Kat binalakadam kumaa. Tama nga no makaliplipatan gapo iti parikot na. Wen tatang, bareng ipapuso na dagiti imbalakad ko. Ta, kunanamot ang nalagaan ng tiriknana, gapo ka dagiti imbaga. Ay, agyaman anak ko. Gapo tauray pinasakitan na ka ni Anton. Saan mo akinagura? Apay ko maakagurak, tatang.
kat nabayagan day ti apanawan. Ibaga tayo laangan, apa sa tibiyag ti kasjay apasama. Anthony, day ta ka diti na unang nga anak yu ka ni Gina? Wan, Kati. Dakkel mo't gaya man. Wan, ipashare ko man, takasangay na ita. Ay, kasangay nagayam ita. Happy birthday. God bless you. Oh, atoy gift ko para kan ka. Thank you, tita. You're welcome. Agyaman na, Kati. Agyaman na itiintad mo ka ni JR. Awan anyaman na. Kat, kumusta kayon iti asawam? Nasayaat kami iti asawa, Kati. Inaramid ko ti balakad mo kanyak. Isuan na urnoson ti amin. Isu adakkel unay ti panagyaman ko kan ka. Ay na, maragsakan ak unay iti dayta nga imbagam, Anthony. Ala, ikararag tayo, asapay kumatag na nayonan ti kinaragsak ti pamilya tayo. Talaga nakasingsingpat ka, bakit? Apay anak ko nam ti kasta, lakay. When tadi mo ginura ni Anthony anang pasakit kan ka. Wen, nabayagan day di apagtang. Kunada nga rod, mamakawan ka. Tapno agnanayon ti talina ay tibiyag ken panunot mo. Husto lang unay ti inaramid mo, bakit? Nakatulong ka pa yan kadakwada. Gapoy ti panang balakad mo ken kuana. Wen, lakay. Ala, sabi la kumatag na nayon day ta kinasingpat mo. Kastama ti kinaresponsablem nga asawa. Kasta ka kumamat. Sapay kumata di ka agbalbaliw. Naragsakak, gaputa na anos ti asawak, Mr. Lonely. Kastamatan ang nakasiningid ko, ti lalaki anang pasakit unay kanyak. Alakastan, katagyaman ak unay, tuy pagayam mo, Kathy. Pagayam, Kathy, agyaman ak unay iting kapanangibinglay ti kapadasam. Kat dayawon ka unay, gaputa di ka nagimula iti sakit tinakam. Kat tinulungan pa ikit din ni Anthony, tapno maurnos ti amin kadakwada iti asawa na. Katalha, itultuloy mo, tinasaya at akababalin mo. Bueno papagayam, ka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti nagan a Kathy at taga-probinsya ti Apayao. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.